好，我们再继续翻开342首，342首。 Haleluya. Nga'ay ho kita to halat no lahaw, sokoni a siwkay no mita. Wa, misatapangan to kita no hatini, itini to nang 线上 siwkay ta. Nanay ya ko palalan no Kawas, faloco' ira kitanan, ya masinanotay, ya masapateray ko faloco', cadong no mita, aro' no mita. Ya mingodoay to Kawas ko pinangan ita a misiwkay haw to no 线上聚会. Ano hatini i, satapang to kita. Malacecay ko pimakto, 同心默祷。 Amin. Haleluya. Miling i ngangan to ngangan ni Yis Kristo ko satapang no siwkay ita to harateng haw. Ansok ni ta siwkay no mita. Sanpika Simot 49, 149首. Simot 49. Ano hatini haw i, tireng han no mita, malacecay kita haw a mihemek, mi'olic haw to Kawas. Kako sa ko mamicaliw to ngoyos no mita a mikansiya to Wama i kakarayan. 请大家低头默祷。 Milingangan to fangcalay ngangan no Wama ci Yis Kristo. Tada mikansiya kami anini a romi'ad, o misetekan no miso, todong to pikiningan no niyam haw a pihemek pi'olic tisowanan. Samaanen haw i, enem a romi'ad o katayalan, sakapito o pipanganan. Sa i, ona sakapito a romi'ad, o micidek no miso, misaFangcalan no miso. Sa itini kami haw a midodo i ya masinanotay ko faloco'. Anini, itini kami haw i 'ayaw no miso a mitosil to nani tiniay Fangcalay Codad. O Kawas hananay haw i, caay ko dadayawen, caay haw ko papatelasen, caay ko sasamaanen, o mamaan haw a harateng faloco' pinangan no niyam haw i, iraay haw i 'ayaw no miso a nengnengen. Sa i kami, awaay haw ko sasimiden, awaay haw ko sasafana'en. Sa i, itini kami haw a tadengalen ko harateng a mihemek pi'olic tisowanan. O kami o tamdaw i hekal, adayay haw ko kalima. Ira haw ko no hekal haw a tayal. Tayra i haw ko 'anof, tayal no faloco'. Sa i, itira haw kami haw a mirawraw to tadamaanay haw makapahay a romi'ad no miso. Sa i, itini to niya piansok nican, nanay ira haw ko pipateli iso to tadamaanay a mikomi sikofoko. Todong haw sakatanektekay no singko no niyam. Hamanen haw i mawani, masiday, anca i, mafalah ko kapitol to sa'osi no Kawas. Ano hatira haw i kalimelaan, o ko kapitol, nano mangan tahini liteng, saikoray mawani, tada kasini'adaan to. Sa i, onini haw i, o kapikafokil no niyam a mina'on haw to pinangan to mamahan ko faloco'. Sa i, nanay kami o cacay a salikaka, o ko masidayay, masato kami, mapengpeng itini i ka'ayaw no miso, makiting ko sa'afang. O sanay kami a misalomot. Ano sawni, itini ko simopi iso, mitosil haw to nani kapacemay, cowa ko sasamaanen, cowa ko sasawaden, sanay ko sowal no niyam. Samanen o kiso a Kawas, o kasapaan a Kawas no niyam. Sa i, awaay ko cecay haw ko kafokilan no miso. Nanay kami anini, itini kiso haw a pateli to mikomi sikofoko i tatirengan no niyam. Han no niyam haw a panokay itini kasapaan sakowan. Fangcalay ngangan iso Yis Kristo, ya sina'it mikomi sikofoko milinok itini tatirengan no niyam, cacay salikaka. Haleluya. Amin. 好，请坐下。 Haleluya. Ayaw kita salikaka to herek no haw. Anini ansokonic, pafeli no Kawas ita to makapahay a romi'ad. Sa i, masinanot ko aro' ita. O nanay pafeli no Kawas ita haw to tadamaanay a mikomi sikofoko kitanan salikaka. I papacem, masowalay ita, cowa ko dadayawen, cowa ko papatelasen ko Kawas, samanen i, manengnengay ira, ma'araway ira, makinsa ira, ko manamanan ita. Awaay ko kakilifen ko niyam Kawas. I papacem, o masowalay ita haw ci Haman. Talacowa, caay haw ko Israil a tamdaw. Koriray o Kawas hananay haw i, citodongay haw ci kangli to 'orip ita o tamdamdaw. Ano Israil to a tamdaw, ano cima to a tamdaw. O yocin to, kita itini i no kapingan, o 'Amis. Tayni no Kawas haw a minengneng. Sa i, ora ci Haman haw i, mafana'ay haw a misafana', o tapang kako sanay, malita'angay ko faloco' ira. Ira kora entek no faloco' ira tora ci Mortikay. Cecayay kora ci Mortikay, caay kapita'ong cingranan. Ira to ko tatiih no harateng nira haw i, hedefek han nira ko Israil a mipatay. Sa i, ciharateng cira i, sanga'en to ira haw ko kilang to sapica'itaw ci Mortikay. Ya, saikoray to, o maca'itay haw i cima? O nira ko maca'itay. Ya, wawa ira ta mamo^tep, mapaca'it ka wawa ira. Ya, mira a sanay na ko mapatayay. Hatira salikaka. Onini haw i, o pacowaay no Kawas haw to, o tatiihay a tamdaw, mangilosay, anca malita'angay a tamdaw. Sa i, ora ci Haman hananay haw i, mangilosay pinangan nira. Itini ta mafana'. Nengneng ta itini i to niya Isiteci haw. Awaay manengneng ko tilid to, o sowal no Kawas hatira, hatira, hatira sa, awaay ma'araw ko tilid. Anca caay katilid haw, kora i, iraay ko Kawas haw a misinawnaw, midengneng. Hatiraay salikaka. 所以 ora 以斯帖记 haw, 以斯帖记 haw. Ora nang kora kafakaan kora, maan sa i. O maan a hemakan haw i. Tatotoor sanay. Tatotoor sanay. Ano mafana'ay a mikito haw i. Wa, safaka sa ko mitengilay. Wa, hatira koranan. Ya, o roma sato haw i, ci Nipokatiro osama, o hongti haw no Papilon. Ona hongti tonini haw i, samaanay ko pinangan nira. Ya, ora pinangan nira haw i, hatira. Toya papacem, roma tiya manengneng nira haw kora 空中花园. Sowal sa cira haw i, onini a 'icel, ona taneng haw i, caay kona mako haw a sakatadamaanaw haw sa. O, onini haw to ko sakatadamaanaw takowanan haw. Sa kora, saho kora sowal ira haw, ira to ko mihanan i kakarayan. Nipokatiro ni osama. Ano hatini haw i, liyasen to iso haw ko kitakit iso. Han to no Kawas, malamaan to cira, mala to a 'adopen. Hatira i salikaka. O cecay a sowal haw i, mapatelac haw i, hatira haw ko 'aca no pinangan nira. 所以 itini ta miharateng to pinangan haw i, ona Kawas haw i, cowa papatelacen kona Kawas mita, hatiraay haw. Ano hatini sato haw i, kona sasowalen ita, kona ci Ahap hananay. Kora ci Yahawang hananay haw i, o hongti no Israil, kona hongti tonini. O kafana'an ita kona hongti. O, la kafana'an ita i sa i, cifafayay cira ci Isipilan. 耶洗别啊，这个坏女人，祝福 Israil tamdaw kora ci Yesipe, cifafayay kora ci Ahap haw to 外邦人. Hatiraay. Ya, ira ko 'anom nora ni Ahap. Sapi'acaw, sapialananay haw tora omah ni Napote. Tora potoing nira. Ya, sa kora hongti a licay nira kora ci Napote, Napote a. Ora omah iso tora potoing, makena. Pa'acan takowanan. Anca i, fafalic han ita kora sera no mita. Samanen ora harateng ako haw i, nanay manga'ay kona potoing iso i, o pisaratengan to no mako. Hananay ira ko sowal tora ci Napotean. Ya sato ko sowal ni Napote haw, aya, hani. O kako haw i, o mita'ongay to Kawas. Caay kapihay hani, a mipacakay to no iti dengan a caysang a omah. Tatayal pa'acan ko no malitengay a omah. Hananay haw niya Napote a somowal kora ci Ahap, ora to ci Ahap haw. Ya, mararom. Minokay sato haw i, manengneng ni Isipel haw i, as, komaen han caka komaen kiso, mamaanay kiso saw, han nira kora ci Ahap. Rarom sanay kira. Ya, han tira somowal, hay. O harateng ako haw i, 'acaan kora omah ni Napote. Anca i fafalic han to. Saan kora harateng nora ni mako a somowal kora ci Napote. Caka ka'ay kora ci Napote. Ya, han nira somowal. Ora to ci Isipel. 放心，这个事情 kako sato ko mafana'. Han niya ni Isipel, ora to ci Isipel, o tatiihay tamdaw, caka fana' to no kawkawasan haw i, hatira haw i, sono misinca sanay to ko pinangan noranan i, sa kilimen to ira ko, ya, ko masaday to o palafoay, 作假见证. Sama sanay to raraw ni Napote to sakaciraraw. 为什么 o sa'osi no Israil haw i, itini i ya, itini Israil ira ko tatosa, tatolo to misiwlingay haw i. Ora raraw ira haw i, 已经构成 ramay kira. 所以 ira ko misakaningay tamdaw tora mikiliman ni Sipay to tatosa tatolo, tayra han kora ciwlo no Israil mamisaipang tora demak ni Napote. Ya sanga'an nira ko hararaw ni Napote to, awaay ko raraw ira. Hatira to haw i, ita to i, ciraraway iso Napote sato kora tatolay, mihayi ko ciwlo no Israil, pating han kora, 就是 patay hananay to kora ci Napote, to no fokeloh han a mipatay. Mafana' kora ci Iliya, 预言者 haw i, sowalen tira kora ci Ahap, kiso haw i, ya mi'afasay to omah ni Napote. Siyoray haw i, ora 'irang ni Napote haw i, samaanay ko pinasnat no haco i, o hatira ko patay no miso. Han ni Iliya, 预言者 somowal kora ci Ahap, hatiraay salikaka. Ya saikoray to samaanay to, so'elin, ira ka pilood haw ni Ahap, ato ira ci Yisafa hananay, milood tora yalan a ada, ma联合, makomoday cangra tora saka'amis, o 北边的就是 Israil kira, Israil kora ci Ahap. Ora 南边的是 Yisafa, o sakatimol kora 犹太人. Makakomoday milood to ada. Itini piloodan haw i, masamaanay kora pilood. Ira kora ciya, ora caya sofitay. Nengneng han ira kora cidoko'ay, samaanay misafana'ay nona ni Ahap kora ci Yisafa, kiso i, o hoti kiso, ciriko' to kiso to no hoti a riko'. O kako i, o no sofitay ko mako a riko', han ira. Ya, ora to a piloodan haw i, ma'araw nora yalan a tamdaw na sofitay haw a kaciriko' nora ciriko'ay to no hongti. O, ita to, lepar han nira kora ciriko'ay to no hongti a riko'. Ya, tatapaan nira haw i, sikong sanay kora ci Yisafa. Na, han nira sofitay no yalan a, 不是 Yahawa sato, caka patayen, hatiraay. Ora ni Ahap haw i, samaanay. Ira ko cecay a sofitay, ala han ko pana'. Hatira ta. Pana' han nira haw, mafel kora pana', pateras haw. Macocok itini i fafak cira haw tora nga'ay nora manat a riko'. Teca a riko' kira, ira kora nga'ay pacocok sanay. Tatama sanay tora kacocok haw nora riko' haw a mapatay kora ci Ahap. Hatiraay salikaka. Ya, saikoray to, ora ci Ahap haw, macocok haw. Na, palaliw to, milaliw kita salikaka to. Palaliw niya coko mapatay itini i lalan. Misawsaw sato kasofitay tiya paliding ira. Ira kiya waco iti tatihi ira minasnas to 'irang nira ni Ahap sa kira. Hatira salikaka. 这个是什么样呢？ 就是 hatira ko 'aca no ma'anofay to ya, to omah hananay. 所以这个王就是谋财害命。 Tada mipatayay tora ci Napote. Saikoray to o maan ko mo, 结果 o mira mapatay. O fafahi ira haw i, ira kora ci 岳父将军, mihangday. O, ora ci 岳父将军, sowal han nira kora itira i 王宫, ya 太监. Cima kora mitengil to sowal ko, fereten kora fafahi nira niya, pafekangan, feret han nira. Ora to comikay haw. Lipaan nira sakasakan nira. O 'okak nona ni Isipin, makilimay wa'an. Awaay to. 为什么呢？ 因为贪财, ma'anofay to ya, to 宰相 ni Napote. 所以 ora tatiihay haw i, 就是用不法的手段, Caay ka tatenga'ayay a pinangan haw ko kapiala ira to omah nira koti, o mipatayay to tamdaw. 所以 mipatayay tamdaw haw i, o ikor ira i, mapatayay to. Onini salikaka, o maan kora sowal toraan, o Kawas hananay haw, 就是 这个 sasafanen, 就 papatelasen, nengnengen to no Kawas ita. 所以神是轻慢不得的。 Ano maan ko mipalomaan iso, ano maan ko lalitoden iso, samaanay ko paloma, hatira ko lito. Ano cingiyok haw i, o patay ko sa'osi. Ano no siri i, o pakayraay kiso to no eng a saka'orip sa. Hatira kira. 所以 o Kawas hananay salikaka haw, nengnengen tira ko pinangan ta. O demak kita to samamaanay haw i, mafana'ay to Kawas a minengneng. Hatira salikaka. Haw. Ya, o roma sato sasowalen ta haw, tona ci 希西家王 hananay. Ora ci 希西家王 haw i, nengneng ta tini i イザヤ書 38章。 以赛亚书的38章16节，38章の16節。 以赛亚书38章16节，16节。16节， 主啊，人的存活在乎此，我灵存活也全在此，所以求你使我全意仍然存活。 Onini haw i, o 'olic haw niya 希西家王, sa ko sowal nira haw i, Ama, pa'oripen iso kako, sa kira. Sa i, o sala'afang ko mapa'orip. Maan sa i, mahadengay iso ko adada ako to nga'ay kako a ma'orip sanay. Sa onini haw i, ona ci 希西家王, sa'osi no Kawas haw i, malawday to ko romi'ad iso, mapatay. Compien to ko harateng. O sanay ko sa'osi no Kawas tora ci 希西家王. Ora ci 希西家王, aya, malawday to ko 'orip ako mapatay. Sa tangic nira. Salomi'ami'ad, salafifi sa ko tangic a miinoli to Kawas. Hamanen a pakapatay kako, iraay ko sasi'ayaw nako a demak. O hananay haw ni 希西家王 kora demak ira. Ikor toranan haw i, samaanay to. Ora ci 希西家王. Ita, sowal sato ko sowal no Kawas tora ci Icayaan. Sowalen kora ci 希西家王. Mitengilan to no Kawas ko inoli iso. Wa, matongal ko 'orip iso to 15年. Matongal ko 15年 ko 'orip iso hananay. To, nga'ay to ko tireng nona ni 希西家王. Hatira. Nga'ay kora tireng nira haw i, samaanay hani salikaka. Ira to ko ona ni cacay a kitakit a 特派员 或是什么特使啊，就是说，nga'ay to ci 希西家王, nga'ay to ko tireng sa, tayra haw minengneng. Ira ko cecay no Papilon a yocoran haw no hongti, todong to, nga'ay to pangangan ni 希西家王 sa i, todong to pirawray ira, pakahemek nira miwewel a demak ira. Ora to ci 希西家王, nga'ay kini, iraay ko nano itini i cacay a kitakit tapatapang. 尤其是巴比伦来的 sa, itiya to haw i, o hemek maharateng nira to lafang nira i, o sapisitay nira haw i, panengnengen nira haw kiya dafong no 犹太人 no tapatapang, 这个宝贝的, maca tora no mita o 故宫博物院的东西, adihay kora dafong kira haw. To no titengan haw a 宝贝 a 东西, itiya to pa'aro nira kora tapang no Papilon. Hatira, mansa i, 感谢你嘛. Pikansiya to katayni no miso, i cowacowa ko mikansiya tisowanan. 所以 pa'araw iso tona dafong haw no kitakit to niyam hanan, pa'araw to ira. Hatira i salikaka, Ora demak ira mipa'araw, ya cikor samaanay to. Ira to ci, ira yokensiya. Isa ni, ira kora taptapang, cima koranan mana pa'araw no iso tora tafdafong no kitakit han nira. 那个都是什么， tayra i Papilon a taptapang, tayra haw mi, ya miliso' takowanan. Sanay kora hanan nira so. Haw, sa to ci ira. Haw. Ora mipa'arawan iso a manamanan tonini haw i, 将来 o mamaholiw sa kira, o mamaholiw. 这些宝物啊, o mamaala to, ma'afas no tao, hatiraay salikaka, nengneng tini ya, イザヤ書39章の5節。 39章第4节，39章の4節。イザヤ说，他们在你家里看见了什么？希西家说，凡我家中所有的，他们都看见了。我财宝中没有一样不给他们看的。 第5节，以赛亚对希西家说，你要听万军之耶和华的话，日子必到，凡你家里所有的，并你列祖积蓄到如今的，都要被掳到巴比伦去，不留下一样。 这是耶和华说的。Ira to ko sowal nora yokensiya, ora mipa'arawan iso haw to, o manamanan kalimelaan haw a 宝物 no miso i, tora Papilon a tamdaw i, ano mala'od kora sa'osi no Kawas haw i, to kaira no sa'osi no Kawas haw i, ya dafong namo tonini haw i, 将来就是 maholiw. Maholiw kamo tayni Papilon. Ya dafdafong namo haw i, ma'asik, masokil, makiskis. Haw to ko 'osaw. Maala tayni itini Papilon. Hatira, so'elin. Saikoray to, samaanay to salikaka. Maso'elin to, maholiw ko 犹太人 kira. Ora dafong no 犹太人 haw i, maalay to tayni Papilon salikaka. O maan koranan. 这个就是一个不谨慎。Ora ci 希西家王是好的王，hay a hongti kora. Adada ira i, inoli no Kawas i, o nga'ay to no adada ira. Hatira salikaka. 所以, ora ci 希西家王 hananay haw i, limelay ko Kawas, nga'ayay ko pinangan nira. 可是 ira kora cecay a 缺点呢，就是 ira ko adada tayni haw, caay ka pisimed, caay ka pisimed kora 宝藏的东西, o kalimelaan nira, o manamanan haw i, caay ka simed nira, pa'arawan nira ko nani cowacowa to a tamdaw. Mafana' to kora nani tira i Papilon a tamdaw i, sowalen nira kora ci Nipokatiro o samaay haw, yos, looden ita sa, looden nira kora, ya, 犹太人 tamdaw. Tayra i saikoray to i, mangol to haw i, mapeleng to ko 犹太人, oya Yerusalimo 也是被荒废了。Mapeleng to ko Yerusalimo, 圣殿 no Kawas. Onini sa ta o dafdafong haw no 犹太人 haw ni, tona no hongti i, maala to no ada, asik han nira, awa to ko sa'osaw, hatira salikaka. 所以 onini, o maan konini a sa'osi, 就是有一点没有谨慎，caay ka pina'on to pinangan, 有一点炫耀，炫耀 sa i, pa'araway to tamdaw, ya kako sanay, ino neng bangko a dafong, o samaanay samaanay, ya, hatiraay kora pinangan nira, misairayray, satadamamaan. 这个就是 o lita'ang to koranan, 也是骄傲。Ora faloco' to raan. 虽然 mafana'ay to Kawas haw i, ira ko hatiraay a mamang tora sa'idadayay. Yo kako, han no tao kako sanay. 所以 o kita haw i, hatiraay to kita mitoor to sa'osi no Kawas salikaka. No roma haw i, itini kiwkay, 就是要 sakacingangan. Yo, han no tao kako sanay. 所以有的是表现哈，很特殊，mipa'araw to tamdamdaw. 这种虚伪哦，o makaniway koranan, 不是真正这个是 so'elinay i Kawas haw ko taytayal ira a matayal to demak no Kawas. Hatiraay salikaka. 所以 itini kita haw to pinangan nira haw i, 怎么样？Ira to ko ya ada haw a micompi, miro'ol cangra. 所以 ona ada hananay haw i, 就是我们周遭的，o ada ita cima, o akoma salikaka. 所以 ona faloco' ita mitoor to sa'osi no Kawas. Solimeten kora faloco' no mita haw i, 要谦卑, mikinsong. 所以 itini i kitanan malikaka haw, 我们要有谦卑的心, ira kora mikinsongay a faloco' ita nga. Haw. Ano hatini sa haw i, mana sakacecay a sowal ka, 心得分享。Ora 心得分享 no mita haw, 就是地不可有麦。O sera hananay haw i, tatay pa'acaan sanay, nengneng ta tini 利未记25章23节。Lipiki 25章 no 23节。25章23节，地不可有麦，因为地是我的，你们在我面前是客旅，是寄居的。好，itini kiya haw i, ira ko sa'osi no Kawas to no Lipo, salikaka no Kawas itiya ho to Israil. Ora sowal itini haw i, o sera hananay haw i, aka pa'aca kamo. Samaanen i, o sera hananay haw i, o no mako. O kamo haw i, o mipalafangay kamo sanay. Hatiraay. 所以 i sawni, matengil ita kora ci Napoti. Alaen ako kora sera iso, 'acaen ako han ni Ahap a hongti. Ano so'elinay kora pinangan haw i, o hongti kora ci Ahap haw i, 应该是 mangodo kora ci Napoti to hongti. Ya, sowalen no hongti i, ano caka kayso pa'aca tora sera i, mi'aca ko to sera to ta'angay safali to na o omah iso han ni Napoti. Ya, ora ci Napoti na'ay sa. Ya, mana kora ka caka pihayi nora Napoti, 就是 ira itini kona salikaka, 地不可以有麦。O sera no hananay haw i, o no mako sanay ko Kawas. O kamo haw i, o palafangay kamo. 所以 o sera haw i, 不能永远麦。Hatiraay kora sowal itini salikaka. 所以这个就是表示说，我们的神啊，o 财产 konini. O Kawas no mita 也是一种产业呀。O 财产 ko Kawas no mita salikaka. 所以 o Kawas hananay haw i, 不能变卖了。Tatiihay falicen, tatiihay pa'acaen ko Kawas no mita. Nengneng ta tini 诗篇第16篇，诗篇16篇。诗篇16篇第5节，耶和华是我的产业，是我杯中的份，我所得的，你为我持守。Sa, ora sowal itini salikaka, o 'olic haw ni Tafiti, o Kawas haw i todong to 财产 no mako, pacal haw to tatodong no kopo. 所以我所得的, o no mako a todong konini sa i, itira kako haw a mi持守, mimetmet Misolimet. Hatiraay. 所以, o caysang no mita haw i, ano hakowaay ko no maitengay a pafeli kitanan, 我们最好要持守。 现在哈, kita o sawali hananay haw i, 是好山好水，好无聊 han no somowalay. Itini kitanan haw makapahay ko tokos, makapahay ko riyar, ko falifali, nananom. Hatini ira kora 确诊 hananay a 类风 haw i, caka tayni kitanan, 所以 nga'ayay kita itini salikaka. O kaka nita mamanan makapahay. 所以 nengneng han hatini haw i, nasalawacan no riyar haw i, 'alomanay to patirengay tora 民宿. Nengneng han kora 民宿 i, ya, nima koranan, o no Payrang, no Payrang hanay to. Aya, cila kona omah ita itini sawalian haw i. O Payrang to ko tacisera. Hatira salikaka. 所以, o caysang no malitengay haw i, no litengay haw, 我认为 haw, 我们不要卖 ha. Ya, hakowa to ko cahiw no mita anini saw. Pacaday to no litengay, tiya haw ko malitengay, 很辛苦 ne. Maroray ko malitengay, maomah mi, ya, pamatang, mikarkar, ira saw ko 怪手, ira saw ko 推土机, ira saw ko ya 耕耘机, manan 什么机, itiya ho ira han, ato o kolong, ato na fadangaran, o 'icel, no maitengay mi'ipay, ato nga ko sowal to o malitengay itiya ho mi'anip. Anca mipotapot. Mi'anip a romadiw. Tengil han ko radiw ira haw ato o tangic. Ko radiw sa kira. Romadiway kini sa o tangic. O maan koranan, o roray. Maroray kami, falahan to, sanay han. 没有, falahan ako o maan to ko wawa, han wawa, han teloc, sa kira saw. Hatira ko fana' ira miharateng to no ikor. Anini sa kita haw i, ira to ko pafeli no maitengay to omah haw i. Ya, samaanay. 卖, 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 卖 sa. Hatira. O wawa haw i, 就是 caka fana' to narorayan salikaka. Mapa'aca ko sera i, tacowa to kita. Ira ko kaenen kantahan, 你就会漂流, tacowa to sowal no Kawas. O sera i, o no mako, o kamo ho, o palafangay han nira kira. 所以随处漂流了, tacowacowaay to ko rakat. Hatira i salikaka. 所以 onini a sera hananay 是不可以卖。 所以 ya, 当然, onini o no salikaka no Lipo citay tiya ho. Anini, 也可以卖啦，也可以卖。 为什么呢？ Onini haw o no Lipo citay tiya ho. Anini i, ya, mapa'acay ko omah i, ciraraway sa, 没有啦。 O no aniniay to a, mako harateng kora a kacaan ko omah no litetengan. O matiniay ko tosowan no maitengay tiya ho. O kita haw i, 只有买，不要卖。 Dengan pi'aca, aka pisapa'acaw. O maitengay harateng koranan. Macaay cahiw, aka pa'aca. Hatira ko no maitengay a 观念 tiya ho, 好像很固执，也是很，matapiay to haratengen. Ya, itini sisiw, ira ko sowal no sisiw, aka pa'aca, so'elinay to. 所以, ona lali'acay a demak haw i, o pakayni to, ya, saka'orip haw i, 就我们不要这样做。 Cato kapilali'aca kita, 尤其是 o no Kawasan. O sowal ni Tafiti haw i, o Kawas haw i, o todong to caysang ako, 就是说 o saka'orip ako sanay. 所以 o Kawas konini salikaka, o saka'orip ita kona Kawas tonini. Tada mikansiya kita to Kawas, iki kini sa kona 'orip ita. Malifok kita ko hatiniay a so'elinay a pakayraan. No nima ya haw i, tayni itini i to roma a pitoor haw i, awa ko siri ira. Caka tatodong itini i Seysyo ko pipasinli, ya pasinlian haw i, tenseli, ca pakahorak to raraw. Ano hatira ko kapitoor to sa'osi no Kawas i, ira ko pocan, 一定没有价值。 所以 kita anini haw i, mafana'ay to kita haw to no Kawasan haw i, salimenaan ita salikaka. Samaanay ko singko no litedengan itiya o, haenen ta pacah to singko ni Abrahamo, o singko to nai Iliya, hatira ca mosimosian. Samaanay ko pitooran to no Kawasan, hatiraen ita. 最近我们都有讲这个摩西哈，ci Mosi ya micecelay to o sowal no Seysyo haw i, o pinangan ni Mosi, kako perira haw i, itini i hekal haw, awaay pakafiloay to kako per ni Mosi sanay. Hatiraay ko pinangan ni Mosi, ceko. Caka nga'ay micomod itini i Kanan, o manaliw koranan. 就是他已经很完全了，就是稍微 ira kora mamang a fruit, mamang a keter ira i, sato kaya no Kawas. Na, ano tayni kitanan, samaan to kora sowal kona, 意思说, o Kawas hananay haw, 是轻慢不得, cowa ko papatelasen. Hatira i salikaka. 所以, anini kita haw i, pitoor to sa'osi no Kawas. 这个, ona pitooran ita haw i, 我们要感谢神。真的, ano caay ko no Kawasan a misimsiman kita haw i, cowa ko mafana' kita, o sowal itini kina haw. O nano misimsiman no Kawas kita to, malawawaay no Kawas sa kira. Ya, harateng iso konini i, malemed kita kira saw. Aro maan ko tamdamdaw, o matanengay, o hakase to, 什么这个神学家，这个什么学者 haw i, matanengay cangra to tilid to Seysyo haw i, caay no Kawas. Ya kita sa i, o mitatoy to pitaw, o mitatoyay haw to, ya, o kangkang. Ya mana, mana kita to hatiniay. O nima a lemed honi, no Kawas. 所以, anini kako haw i, o tintosa haw i, misatengteng haw to akasi no, ya, no 牧师, miting kako to samaanay haw i, mangapahay ko akasi ira. Tengil han haw i, 就是 比如说 ansok koni, mafana'ay tamina to ansok koni. 结果呢，最后说，有守跟不守都一样啦 sanay to. Kalimelaan kora fana' ira. Ano caay to ka pidodo, midodo, macaday to sanay. 也没有根基。安息日 midodo to ya sa 有根基。 Caay to ka pidodo sanay, 没有根基啊。Awaay ko pidodoan to ra, sowal to ra, nga'ay to caka pidodo sa. 就轻描淡写的就是推过去了。Hanan ra, hadaw sato kora so'elinay a sa'osi ira saw. Hatira i salikaka. 所以为什么这样呢？O kafkira haw to sowal no Kawas, 不懂得严谨。Wa, hatiniay to nani Napoti, 虽然是 o hongti kora ci Ahap, cima fana'ay kora ci Ahap, o pinangan ni Ahap haw macaday to maan, a komaen i. Mafana'ay miso'ot tora ci Napotian, Napoti aw. Ora o mahay so i, asa to ko makena. Ano ako ano sa kiso i, hana ako ko patolo sa. Ano kita kora ho. Ano kira ano ko payci to sa, cici, ano ko komang i, caka pihay to han kora ya. Kora ko taw, sa kita harateng, hatira ko harateng. 可是 Napoti 不要钱，也不要王，那个王权有权力，katalawan ko hongti, o sowal no hongti, patay han kiso sa, patay sa. 可是为了信仰，为了斋上，为了pidodo to salikaka no Kawas, 这个都不要怕。O hongti ko mimaanay, o kingli ko mimaanay, katalawan ko mimaanay. Hatira i salikaka. 所以这个地不可永卖的意思是这样。好，o roma sato haw i, pinangan ni Ahap, 就是什么呢？就是贪。Ma'anofay kora pinangan ni Ahap. 就是说，我要一定会难，saka to haw i 怎么样？Lalom sanay cira saka, 他就伤心难过呢。Kora kaca a pa'acan ni Napoti kora sera, manengneng to wawa i, mamanay kiso sa, sato kako mamaen, sato kako manga'ay ko foti', pakamaanay kiso han kora sowal, 就是为了 tora omah ni Napoti, itira sa omah kora, o 'anof, o 'anof ira kora. 所以 ira sa ko sowal no Seysyo to ma'anofay ko pinangan haw i, samaanay. Nengneng ta tini i 提摩太前书，提摩太前书的第6章第10节，6章の10节。贪财是万恶之根，有人贪恋钱财，就被引诱离了正道，用许多愁苦把自己刺透了。Onini salikaka, o ma'anofay hananay haw i, o lalamitan haw no samamaanay haw no raraw. O ma'anofay to 财产 a tamdaw haw i, masolotay ko faloco' a miliyas to singli no Kawas. Ira to i faloco' haw i, cocok hananay kora no tangic ira, kora lalom ira sa kora. 意思说，最后 masafana' to, mapatay to, itiya to, maharateng ira ko raraw no pinangan, samaanay to, makesem to, ma'iwil to kira, hatiraay. 所以 o kita o salikaka, ya, itini to na hekal i, 很平安就很好了。Sayway 平安就是福 kita salikaka. Hamanen haw a pikicad haw to no malatapangay, 有钱有势力, 做 hatiraay haw i, 做 ko no mita tatodong koranan. Ano so'elin haw pafeli kiso to sacicicici, sababang sa i, ira ko 'osian. Mitataw kako itini i Nang'o. Ira ko cecay a niyaro', tora 金阳 hananay. Itiya i, matama ira kora 乐透 hananay. 乐透 hananay payci. 哇，十几亿、2亿，那个 payci. 对对，哇，他几个，哇，小小部落嘛，小部落，拿几万块，算不了什么的，把钱的，你让他听到了，你看 ko 新闻记者 misasing, mafana' to ko nani tinaay 怎么这个嘉义的，nani tinaay kaki, 白道黑道， cira sato ra, 通通来了，ira to. Milingling, misali tora payci ira. Hatira to, matalaw to ora tamdaw, ora pakatamay to 乐透 to 2亿，结果 to 现在 icowaay to, ira ma'araw, 不知道啊，我都不知道在哪里。Hatira salikaka, 所以 ira to hatira payci, 你就平安吗？Rihaday to kiso han. O kahatini, ta ko nga'ay. Awa ko henorong, awa ko haratengen, ira ko limaw tang siwkay, nga'ay a, kamaw ko harateng miinoli to Kawas, cowa konini ko nga'ay taan. 所以 kita haw i, hamaan haw a ma'anof, samaanay kora ci Ahap. Sapi'araw ira haw tora 财产 haw ni Napoti i, patay han nira tamdaw, saikoray to i, ya, samaanay ko pinatnat no waco, anen waco minatnat ko ira nona ni Ahap kira saw. Ora to ni, ya, Isipil i, ya, cikcik sanay to ko 'oka'okak. Tacowaay to ko 'oka'okak ka, makanay to no waco. Ira ko mamitadem, 没有。为什么？O mangilyosay tamdaw, hatiraay ko 'acay ira sa ko sowal nira. 好，saikoray to haw i, o sowal kita, 要归荣耀给神。为什么要归荣耀给神？Sowal, masowal ita kora ci 希西家王 hananay. Ora ci 希西家王 i, nano adadaay cira. Ya, 结果 tengilen no Kawas kora inor ira. 结果 cangra. Maada to ko adada ira kira. Maada to ko adada iso han no 预言者 ci Isaya kira. Manga'ay to kira, 应该要怎么样？ 要感谢神啊。 O mamikansiya to Kawas, 荣耀给神啊。 结果是什么呢？ Ira to kora nani, tira i 什么巴比伦来的使者 ni Nipukadnesar o sama i. Wa, ira ko tapang nani to, tayni takowanan. Wa, sa, ira to kora, 那什么呀, malita'angay faloco' ira. 应该说感谢神, caay saan. O, 你们来庆祝我, ya takowanan, pakahemek takowanan to kanga'ay ako. Haw, hatira haw i, nengneng takowanan, mana mana ko, han nira ko, ya, kora fafang, tayra to kora fafang minengneng kira saw. 这个是什么？ 不是招来一些灾祸了吗？ Sowal sato ko 预言者, ha? Ora mipa'arawan iso tonini. Mahapopol no tao miala, masokil ira, ha? Cakiin no tao miya panokay, tayni kitakit ira sa. Sowal i, maholiw to kira saw. 应该怎么样？ 要荣耀神。 O papasapanokay kita to eko itini i Kawas salikaka. Mana capikansiya to Kawas, mikansiya kita to nihatira to mimaan. Nengneng tini ペテロ前書4章の16節。 彼得前书4章的16节， 若为做什么做基督徒受苦，却不要羞耻，倒要因这名归荣耀给神。好， itini ko sowal salikaka. Ano sowal kita, itini i Kawas haw ko katayal ita to tayal no Kawas. Misemsem, mahapokay, aka o kangodoan aka sa kita salikaka. O hatiniay mifokoingay to roma no Kawas haw i, hato ko ciki, hato milimanay a, ya, milalakat, hato kangodoan, malikaf no tao, samsamen no tao, no roma, mangodo a mitento. O sowal tonini haw, kangodoan kora, 不要觉得羞耻。O matayalay itini i Kawas 是一种荣耀。 所以 o hatiraay haw 要荣耀归给神。 O pasadakay to fokoin no Kawas haw salikaka. O pasadakay to 荣耀 no Kawas. 所以 kita nini haw i, ano mamaan to kita, samamaan to kita haw, 我们都要荣耀神。 Panokay kita to eko itini i Kawas. 所以 anini kita mitengil haw tona misowalan ta salikaka, 就是神啊, o Kawas hananay haw i, itini 彼得前书2章の12节, 他说：你们要在外邦人中应当秉性端正，叫那些毁谤你们是作恶的，因看见你们的好行为，便在见长后裔的日子归荣耀给神。 Sa sowal itini salikaka, anini kita mitoor to sa'osi no Kawas. Mafana' to kita, cowa ko dadaomen ko niya Kawas, cowa ko papatelasen. O misahiya, hadidian to, mipayan to, mitangican to ko kapitoor to sa'osi no Kawas. 所以 cowa ko papatelasen salikaka. No nengneng ko no roma pisingko to Kawas haw i, sa'apacan sanay, satalimamaan sa. Ya, hanen ko kona tayal to nenan, harateng salikaka, makiting han. Nengneng ta ko, o lititengan haw to masowalay no sisiw i, mamangay ko tayal ira, mamang ko raraw i, ya, ciraraway kiso sato ko Kawas i, caka patelasen Kawas a ya, mihayi. 所以 kita haw i, o nakapitoor to Kawas haw i, o ya, cerceran to, o mitangican to. 所以 ano maroray ita to, tatayalen to no Kawasan i, maroray kako, Sera sato pakasa kita salikaka. Onini haw i, o sakakiting no sa'afang. O roray ko mimaanay. Nengneng tiya haw, o mitooray to no Kawas. Mihakokayay, maseti'ay, patay sanay to. Misakoli, patay sanay to. Roma, miala to losalos. Lili'eren haw a milosralos. Patay sanay to. Ya, oranan haw i, sawad sa kami caka saan. Kita sa i, ya, haenen ita han ko pinangan salikaka. So i, anini kita mitoor to sa'osi no Kawas. Sa inaneng ita, aka lita'ang, na'onen ko pinangan. Mamang ko lita'ang faloco' i, maca sisicawang i, samaanay to. Ya, ira to ko pinolon no Kawas kira saw. 所以 o faloco' ita haw i, 要会荣耀神。Ona mirongyaway to Kawas salikaka haw i, 就是 o maan haw i, paykenay to i Kawas, ato mikansiyaay, o manamanan haw ko no Kawasan to. Solinay to, anini kita i, maherekay to mapasini, masawsaway to ko comi ita. Pahenenekan to no Kawas haw to kimad i faloco' ita. O ira to kora tomoro'ay a singko ita anini to no Kawasan. Pakayni to sowal no Kawas haw i, ira to ko taneng no mita haw. 所以 kita anini haw i, 应该是 ikaka to ko 'icel ita. Aka to ka, ira ho ko no isekalay ma'anofay a faloco'. O kakarayan ko haratengan sa kira saw. Itini Kolosay syo. O, 3章の2節。Ora sowal kira haw i, 你们不要思念地上的事，要思念天上的事。Aka piharateng kamo haw to no sasera, harateng to no kakarayan sa kira saw. 所以 anini kita, malitengay to kita. O kakarayan to ko haratengen. Sa'icelen ko inoli, inoli to cecay. Kalatayal han to ko inoli, kalademak han to ko inoli, kalafaloco' han to ko inoli salikaka. 你常常祷告，你的心中就火热起来。Ora faloco' ita haw, fa'edet salikaka. Fa'edet kora faloco' ita haw i, ora cacaayay haw i, milaliway to. Caka pisamsam. 所以 ma'isel kita miinoli, comoden no caayay, salilawen no caayay, masadak haw ko katomamayican. Ano ci'icel kita to no Kawasan haw i, ira ko tini cokay, ira ko siri, pademak kitanan, patanektek kitanan. Ya, lipahak to kita, lahay to kita. Samaanay kona Kawas tonini haw i, caay ko ladawngen kona Kawas tonini. Sampika. 我们唱诗119首，sampika, 119. 好，请坐下。 Minoli to kita salikaka. Minoli kita, awaay to ko adadaay a salikaka. 我们为陈恩光、吴荣恩、林新富弟兄，还有林新天、蔡新明弟兄，ira kora falohay, fafawan ta ci 蔡永云、苏金英，fafahi ira, malalamoday haw a tatosa. Onini haw i, pafakien to ni 蔡弟兄 haw, 蔡新明弟兄。所以 hatini ira i 马偕医院 kora ci 蔡永云, malitengay. Nanay i, ira ko pifaway ita, talipalal ko singko ira. Nanay adada haw i, mahadeng to, nga'ay to ko tireng. O roma sato i, 延平教会的陈义妹，这个体弱多病。Tangay i, ko mawping, matayra, tatirengan nira, fafawan kita salikaka, 还有和平教会的执事吴崇道执事、林金龙弟兄，还有林阿义、林新雄、张花姐妹。Onini haw i, o salikaka no mita itini i, liway, fafawan to no mita. 还有八边的 tatosa salikaka, ci 叶宗志 ato ci 曾善言, tatosa. O malo fa'inayan ato fafahiyan, 弟兄跟姐妹, hanta ko kalacecay ta. Roma sato i, o misiyakayay kay kapah ita. Nanay masolimet no Kawas ko singko ira, ko tireng ira. Caka talacowacowa, masokil haw no nimanima, masinano to ko pitolon to sa'osi no Kawas, nanay ko patireng no Kawas to sikofoko. O roma sato, nalifong ita anini, 所以感谢神, nengneng haw i, hato mateteray to nengneng kora lifong, 这个今天呢，25号的哈，今天，昨天的 kora, 今天的, samaan to anini, 可能是比较轻一点的, fafawan to ita salikaka. Manga'ay to haw ko lifong ita i, awa to panata, awa to katalawan, nga'ay to ita haw a milakat. Sa ira ko sa'osi no sokay, kancikin sa kora sowal i, 有这个意义, ira kora niwci no demak. 所以 itini ho kita a minoli mahapinang, o pisingko to Kawas, o sanay kita nang salikaka. 好。 Anini haw i, o ira ko lifong haw i, 大概就是 malifongay anini, mapolong 14,545名 ko macomoday no lifong. Hatini, o mapatayay haw i, mapolong 623名. Matongalay 13名 ko tamdaw anini. Inacila lima, anini 13名. Wa, matongalay to a enem haw. 再来, o ya, 70多个。 我们被隔离的哈，还有被隔离的 9916，感谢神啊。 Nengnengen kona lifong salikaka, 有时好时坏，nga'ay no matatiihay. Hatiraay, sa nanay ira ko palalan no Kawas, han ta ko kalacecay ta minoli, 我们求主耶稣啊，让我们的国家有平安，让我们呢，活得很快乐。 Han kako kalacecay ta miinoli. 我们一起跪下祷告。 奉主耶稣圣名祷告。 哈利路亚，奉主耶稣圣名祷告。哈利路亚，我耶稣。 哈利路亚。Kansiya to kami no Wama ci Yis Kristo. Anini to siwkay ta to ansok koni, no lahok, hani aca ko tolas, 交代事项. O sasowalen haw i, ona 疫情 no mita haw i, tona 三期 ha sa'osi, 应该是 6月28号 ko tolas. Nengneng han haw i, awaay ka sapateran sanay, wa panel haw sanay tona nanakat no 12日, 7月12号. 所以 ano harateng haw i, wa tosa haw ko lipay kira saw to paneran haw to tonini a 疫情 ta, o hatini ho i 线上 kita misiwkay salikaka. Itini tona 线上, anini, 我们这个仪器呀，不是很好，收视这个听力啊，o ngiha ira haw sapotopoto sanay ko ngiha, tatiih ko pitengil namo a latek, 很抱歉，对不起 han nako kita o salikaka, 我们会尽量改善 tona 仪器 no niyam. 我的前面有好几个手机在摄影哦，所以我们是很尽力的， 哈。那里， 我们会越做越好，越有经验，越专业啊，越专业。 对了，所以 ano cila siwkay no mita 仍然是星期一7点20分, satapang to kita 祷告唱诗, o hatira kora sa'osi. 所以 kita o salikaka, aka pisawawa, patahlen to ta faloco' ita. Hatini nanam sanay to i roma. Tayni kiwkay misiwkay, atek, awa to makahiay, atek. 所以 wana hatira haw, 麻烦 kita, wa miliyaw haw a mitolon to faloco', 这个是很麻烦. Ka, ano i, korira i, 希望是这个是暂时性的 konini, akan samaanen, 但是以后 kiwkay kita misiwkay salikaka, ka, anca caka kiwkay misiwkay, I loma'ay to kami, han iso i. No roma i, rakat sanay ko no roma. Saka itini i 线上 ko pisiwkay, ano hatira i, ona mitapalay kakarayan fokil sato sa, minengneng, sikenang ira ko saycay no Kawas itini i tatirengan ita. O sanay kitanan a maanen a malifok i tatirengan haw ko sampanay a sa'osi no Kawas. Nanay, ona siwkay tanini, ira ko pateli no Kawas to mikomi, sikoko to tadamaanay mikomi i tatirengan ita. Han ako a mitolas ko sowal, 愿神祝大家平安。 哈利路亚，平安再见。 哈利路亚，平安再见。